Horas kadongan lasro hapaju pak kita muse di pertanyaan palaporoka di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Tuba martangyang mahita. Radi kami nuaing Tuhan tumangi katam na badiai persahalai rasi kami asa tamahai marsaur dohot atam na badia. Muliate madiho di bagasan anak Yesus Kristus ya Bapa. Amin. Dia muna lihat kadongan ia si pakusor-kusor ni rohata di bagasa tikion dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan hadirion nasada manang integritas sian hatani dewata natar surat di sada Musa tulu Lucia ayat sada sahat rodi ayat 20 jalak nagabe pamusatan ni si pakusor-kusorota sian ayat sia b tung olo maau mabahin jea nasai gudang asa merdusa au maradupul debata dung dipake partokoi CCTV na gudang nomoro harugian sialani panak potong closed circuit television ima sada ula-ula perjaga na memakai kamera digital nabui manakup sada-sada inganan manang memonitor ninna sara ni jabu nabulun manang dalan manang ingana perpunguan ni torok dozol magabe makusari di rohana adorak sumabahin ulau kajahaton mulo diboto adong CCTV di nakumaliang nasida sabalikna jujudo nasida tu makilala lomo-lomona mapai manang ahabe iya so adong na pamanaton dohot manonggor nasida marasing sian torok di Jolma iya si Joseph nagidadis ni akahahana gabi hetuban dapotan tuan na gucuruha Potipar mabuat ibana sian per 3 akatuban tujabu harajaon manang istanana Haugian ni buhin si Joseph dohot tugap ni pamatang mabahit inatta ni tuan na tertait tu ibana. Munga dipasaha si Potipar sudi jabu do isina tu si Joseph ni. Au diulo si Joseph pangiduan ni pardikutan ni si Potipar anak tuan na itu tudo bui ula konon na nasopola diboto si Potipar. Alai torang jala tugudo ditulak si Joseph pangiduan naso patuti tugudo pandohan tu peso adong colma namar nida tutong ditatap jala di pamarak di bata biar do si Joseph merdusa tu di bata jala manulak manggabusi pos di rohani tuan di patuluan ibana hadiriona na sada mana berintegritas na tubuh halak na biar tu di bata tutu hibuldo hadirion tikki so adong CCTV manang halak na asing mernida papaenan na hot dang mangulawan najat ibana martang yang mahita mauliate madiko alidi bata manami dipaingut ho kami asa berintegritas hot hadirion nami dia dopam nang di dia beha tung adok pe manak so adong aka dongan na manadaha hod ali Tuhan hadirion nami ala huboto kami hodo nama merek kami diakka inganan dohod diakka partikian mauliate madiko di bagasan anak Yesus Kristus ya Bapa. Amen songoni majolo pertanyaan atta di tikion ali akka dongan sotung lupa hamuna like subscribe Uwi sagyok kau mamuse tu akadongan na asing lobe mar hiti-hiti mga parsidot hamuna patolhaso berita na uli rap ikabi tu video. Saya di paso-paso Tuhan tayo mahita. Horas!